Hello, ripengrang, namtokema? Anga Philipson Ajimarak pil·satai. Ia saloba anga mingsa na·simangna namgipa koborko on·ataienga. Chong·motan uan mija na·simangna aganatgipa Facebook page-ni gimin ong·gen. Maina mija anga na·simangko aganatjok, na·simangoniba saoba Facebook page kulina sikpaenggenchim ine aganata. Ong·chongmota, na·simangna anga angni ua mija on·atgipa anga description-o na·simangna link-rangko on·ata. Na·simang Facebook page-ko kulina sikchongmota ong·ode, na·simang maiba ona Play Store-ona re·angenbani na·simang Meta Facebook page-ko install ka·enbani, na·simang download ka·e, na·simang uno page-rangko kulina man·gen. Na·simang page-rangko kulio mai dakgipa gamchataniko, mai dakgipa tangka paisarangko man·enga, ukode na·simang run ka·ani ja·manosa ma·sigen. Deba direct-e ma·sijawa. Neman anatepet na·simang Facebook page-ko kulie ra·chengbo. Kulie ra·enbani na·simang an·tangtangni profile-rangko name dake donbo. Mija aganatjok, indiba mingsa ian na·a bilsi 18-na komina nangjawane. Na·a Facebook page kulienga ong·ode, na·a bilsi 18-na komina nangjawa. Na·a bilsi 18-na komia ong·ode, nang·ni Facebook page-de indin ong·aigen. Uneman na·a bilsi 18-ni kosakode jedakeba ong·china. Unode na·a run ka·ebo. Maina iano na·a PAN card nanggen, bank account nanggen, unbaksana baditana ingkang mai dakgipa link-rangko ka·na nanggen, ukoba ianon na·simangna link-rangkoba on·gen. Pakoba anga na·simangna Facebook page kulina nangani giminsan aganatkuaenga. Na·simangna name dakede anga on·atkujaenga, deba ian skanggipa chango da·o pil·satai aganattaienga, na·simang Meta Facebook-ko na·simang Play Store gita re·ange install ka·enbani na·simang Facebook page kulibo. Da·ode 5000 followers-ko free on·enga. Neman anga chanchia na·simang video-rangko name run ka·ode ta·rake monetization ong·na man·aigen. Neman na·simang man·adipet gisik nangbo, Facebook page-ko run ka·na. Maina iachiba bang·a manderangan lak lak tangka kamae janggi tangengaha. Jasaon 60,000, 70,000, saoba lak 1 dakerang kamaigiparang dongenga. Ia YouTube mangan apsan ong·aia. Neman na·simang man·adipete Facebook page-ko kulina joton ka·bo. Anga ka·sine ka·sine na·simangna skiatenga. Deba link-rangko, Facebook page-ni link-ko jensalo na·a register ka·manaha unon link-ko name dake open ka·e donbo. Link-ko open ka·nade profile-ni na·simang re·angenbani jakrachipak gol ge·gittam dakgipako man·gen. Ua gol ge·gittam dakgipako man·on na·simang uno sikdepe na·simang setting-ona re·angbo, setting-oni ka·mao aro ge·sa setting dongtaia. Uachi napangenbani na·simang uni link-ko on ka·e donbo. Instagram, uandake na·a Sweet Business, uandake dingtang dingtang dake link-rang donga, WhatsApp. Ia gimik gita na·simang link ong·atna man·gen. Facebook page-osan kamaian dake ong·ja, WhatsApp-oba tangka kamaina man·a, aro Instagram-oba tangka kamaina man·a, indiba na·simang monetization ong·na krengchengna nanggen. Aro ia kagantengon altue man·gen ine ong·ja, bimchipbo, joton ka·bo, man·a samsa na·simangni video-rangko name dake an·tangtang, name dake program-rangko tarienbani na·simang upload ka·bo, blog video ong·genchim ong·oba, ba na·simangni reels video-rang ong·genchim ong·oba, na·simang name dake an·tangni program-kosa na·simang reel video taribo, long video taribo. Indiba sakgipinni program-rangko ra·ede na·simang reels video tarinabe, unode na·song tangka man·jawa. Neman, man·adipete an·tangni program-kosa, ba an·tangni gitrangkosa, ba an·tangni golporangkosa, na·simang name dake reel video taribo, long video taribo. Bang·a na·simangni reel video-rangchi tangka kamaina man·gen. Na·simang dream ka·bo, bang·en dream ka·achiba na·simangna tangkarangko on·gen. Iano bang·en program-rang donga, na·simang nikruroangaigen. Anga ka·sine ka·sine na·simangna skie on·atgen. Neman man·atipete, an·tangtangni skia pora man·aniko a·ochipile donaigija run ka·bo aro uko name dake parape·bo. Angaba indakede experience ong·paanimo an·tangni experience-rangko na·simang parakbo. Unode na·simang janggi tangani cholko man·chongmotgen. Maina da·ode Facebook page-o skang je gadango tangka kamaina on·aha, una gadangbri bate tangka kamaina cholrangko company-rang on·engahanigimin, na·simang man·atipete Facebook page-ko kulie an·tangtangni janggi tanganiko, an·tangtangni chol ong·aniko dake ra·na na·simangna ian skanggipa namgipa chance ong·enga. Neman dakgipa chance-ko galnabe. Na·simang name dake uina ska ong·ode, na·simang comment-rango janapatbo, anga na·simangna uano na·simangna nambate anga uiatrikna man·gen. Neman saoba uiani neng·nikani donga ong·ode, na·simang comment-rango janapatpabo. Aro mingsa, na·simang saoba skanggipa ong·ode, na·simang follow ka·e donangbo, aro like on·bo, aro comment ka·atbo. Maidake Facebook page-ko kuliora tangka kamaia, uarangni giminba na·simang comment-rango ka·bo. Anga na·simangna ka·sine ka·sine skie on·anirangko dakangrurugen. Na·simangko angni skie on·anio, anga na·simangko indin ong·atjawa. Na·simangni joton ka·achi, angni skiachi, na·simangni krenge bimchipachi, na·simang an·tangtangni life-ko change ka·na man·gen. Indiba mingsa, bilsi 18-na komina nangjawa, bilsi 18-na badiangode jegita ong·china. Unode, na·simang iako run ka·enbani, na·simangni janggi tangani cholrangko, gadangrangko, chasongni kri, na·simang an·tangtangna tarie ra·na man·gen. Golpode iasan, satai na·simang sakantiko mitela. Ia angni da·o aganatenggipa angni Philipson Marak Facebook page-ko nisoanina na·simang sakantiko mitela. Na·simang saoba gitalgipa nika ong·ode, da·si agangimin gita like ka·bo, aro man·atipete star-ko na·simang sikdepatna joton ka·bo. Indake mingna follow ka·e donangpabo ine na·simang sakantiko mol·mole angni agananiko ianon dontonga, mitela.